Lero tikufuna kuyankhula nkhani yomwe ikukhudza pafupifupi munthu aliyense ku Malawi. Magetsi. Nthawi zambiri tikamva za kuzima kwa magetsi timayamba ndale. DPP imanena kuti vuto linalipo kale. MCP imanena kuti boma lina ndi limene lidakhala likuchita bwino, likuchita zimenezi. Kenako anthu amangoyamba kulozana zala. Koma lero tikufuna kusintha nkhaniyo. Teni tinene kuti MCP inkachita izi, DPP iphunzirepo izi. Izi sizikutanthauza kuti MCP inathesa mavuto onse amagetsi ayi. Koma ngati panali zinthu zomwe zinayambisidwa ndi kupitisidwa pasogolo kapena kugwirisidwa ntchito pa nthawi yomwe MCP inalipo, DPP kuyenera kuti iziona zinthu zimenezi ndi kuzisintha ngati kuli kofunika komanso kupitisa pasogolo zomwe zili zabwino. Chifukwa pamene pafikapa anthu akumanena kuti bola MCP makamaka ku nkhani ya magetsi, chifukwa panopa magetsi nde afika nanji poti anthu zodandaulisa kwambiri. Choyamba titaona kuti zomwe inkachita MCP inkachita zinthu ngati izi. 1. MCP inakulisa magwero amagetsi, ndipo DPP kuyenera kuphunzira kusandulisa kusadalira hydro power yokha ayi. Chimodzi mwa zinthu zofunika kwambiri pa energy sector ndi kukhala ndi magetsi osiyanasiyana amphamvu. Malawi yakhala ikudalira kwambiri pa hydroelectricity, koma ngati madzi achepa kapena power station ya hydro ikakhala ndi vuto ndi kuti generation iso imakhala kuti ikukhudzidwa. Choncho nthawi ya MCP panali kupitisa pasogolo kwa ma project a solar monga Salima Solar yomwe ikupereka 60 megawatts. Solar project imene ikulumikiza ku national grid. Tikakamba national ndio nonena za ziko. DPP nanga iphunzirepo chani? Tinene kuti isadalire gwero limodzi. DPP kuyenera kupitiriza kukulisa makamaka 1 hydro, solar, battery storage ndi ma other renewable energy. Komanso aonesese kuti regional power import pamene pakufunika. Cholinga chikhale chakuti vuto likachitika pa hydro, Malawi isakhale mudima chifukwa palibe alternative. Chinthu china nchakuti MCP inagwirisa ntchito private investment. DPP nayonso ikuyenera kuti iphunzire kukopa ma investors. Ma project akuluakulu amafuna ndalama zambiri. Boma lokha silingathe nthawi zonse kupeza ndalama zonse zofunika. Choncho kugwirisa ntchito public private partnership kungathandize. Salima Solar ndi chitsanzo cha project yomwe idapangidwa ndi private investment ndipo mphamvu yake imalowa mu national grid. DPP iphunzirepo chani? Malo mongodikira ndalama zonse kuchokera mboma, DPP iyenera kupanga environment yomwe investor angabwere. Koma osati investor aliyense. Ayenera kukhala ma contracts omwe 1 Malawi ipindule, anthu apindule, investor yonso apindule, ndipo zinthu zizakhala za transparency. MCP inapitisa pasogolo mpatamanga. DPP ikuyenera kuti iphunzire kuti project yabwino isayimisidwe. Mpatamanga ndi imodzi mwa ma project akuluakulu kwambiri pa energy sector ya Malawi. Project ikuyembekezera kuonjezera pafupifupi 358 megawatts ku national grid, tukamba za kuziko lonse la Malawi. Ndipo aonera kuti World Bank idavomereza ndalama zokwana $350 imene ni mamiliyoni kuti zithandize project imene iyi mu 2025. Nanga DPP kuyenera kuphunzirapo chani? Ngati project inayambisidwa kapena
ikuyenera kupitisidwa pasogolo ndi boma lapitalo, ndipo iyo ngati DPP inayeneranso kuti nayonso ipitirize zinthu ngati zitizo zimenezi isayimisidwe project imene chifukwa cha ndale. DPP iyenera kufunsa kodi project ipindulitsa Malawi, ngati yankho ndi inde ikuyenera kuti DPP ipitirize zimenezi. MCP inayamba kugwiritsa ntchito sola mwamphamvu. DPP iphunzire kufulumizisaso nayo sola. Malawi ili ndi mwayi waukulu wa zuwa. Sola ikhoza kuthandiza kuchepetsa pressure yomwe ili pa hydro. DPP iyenera kuphunzira kuti sola siyenera kukhala project yomwe imangolengezedwa ayi, iyenera kukhala project yomwe ingamangidwe ingalumikize ku national grid ndipo anthu ayiona ndipo ikupanga magesi. MCP yaonera kuti inayamba kugwiritsa ntchito battery storage. DPP iphunzire kuti storage ndiofunika. Mu 2026 Malawi inayamba kugwiritsa ntchito 20 to 40 megawatts battery energy storage ku Kanengo kuti ithandize kulimbisa grid. Izi ndi phunziro lofunika kwambiri. Solar imapanga mphamvu kuzera kuzuwa likakhalapo, koma battery storage imathandiza kusunga mphamvu kuti zigwiritsidwe nthawi yomwe ikufunikira. DPP iphunzirepo chani? Isangoyang'ana generation, iyenera kuyang'ana 1 generation plus kuphatikiza storage komanso transmission komanso kagawidwe ka mphamvuso. MCP inakhala ndi masomphenya a energy diversification. DPP iphunzire kukonza mixture ya mphamvu. Ngati ziko likudalira kwambiri hydro, mavuto anyengo amasintha kukhala vuto lalikulu. Choncho DPP iyenera kupanga energy mix yomwe imaphatikiza magwero osiyanasiyana. Cholinga chikhale chakuti ngati hydro yasika, solar ithandiza. Ngati solar yasika usiku, battery storage ithandiza. Ngati generation ikadali yochepa, regional imports ingathandize. Izi ndi njira zopangira energy security. MCP sokoma imayang'ana ma project asopano. DPP iphunzire kukonza ma power station akale. Kumanga project yasopano sikokwanira. Ma power station omwe alipo ayenera kusamalidwa. Unit ikhale ni mphamvu imene ziko likupeza imasika. Choncho DPP iyenera kupanga preventive maintenance program. Osadikira unit mpaka na itaonongeka kenako pamene ino azitengerapo phunziro kumapanga ma maintenance. Zimenezo MCP inayang'ana generation. DPP iphunzire kuyang'ana transmission. Ngati MCP imayang'ana generation, DPP iphunzire kuyang'ana transmission. Apange magesi ambiri koma nga transmission akuzokhala upanga magesi ambiri koma nga transmission network siyo kwanira anthu sangapeze magesi amenewo. Choncho DPP iyenera kuonjezera ndalama pa transmission lines, ma substation komanso ma transformers, grid reinforcement. Mphamvu iyenera kuchoka kumene ikupangidwa kupita kwa anthu ndi ma business. MCP inakhala ndi project ya kulumikiza anthu. DPP iphunzire kukulisa access. Magesi sayenera kungokhala m'mizinda, m'madera akumizi ayeneranso kupeza mphamvu. DPP iyenera kufulumizisa rural electrification chifukwa ngati Malawi akufunika chitukuko chenicheni, mwana wakumuzi ayeneranso kukhala ndi mwayi wophunzira ndi magesi. Business yakumuzi iyenera kukhala ndi mphamvu. Chipatala chakumuzi chiyeneranso kukhala ndi mphamvu. MCP inayamba project ya long term. DPP iphunzire kusaganiza za chisankho chokha. Vuto la magesi
silitheka mu chaka chimodzi. Power station imatha kutenga zaka zambiri. Transmission project imatha kutenga nthawi. Choncho DPP ikuyenera kukhala ndi 10 to 20 year energy roadmap. Ndipo roadmap imene isakhale ya DPP yokha. Ngakhale boma litasintha project izikhala kuti kutani ikupitirira. MCP inayesa kukopa international financing. DPP iphunzire kugwiritsa ntchito ma partners. Ma project akulu amafuna ndalama zambiri. World Bank development partners ndi ma private investors angathandize. Choncho DPP iyenera kukhala ndi timu yomwe ikuyenera kumayang'ana isamangoyang'ana. Kodi tingapeze kuti ndalama zomangira mphamvu zambiri osati kungoyang'ana ndalama za boma zokha. Zimenezi zavuta ndekuti muno Malawi magesi azikhala akuzimazima nthawi zonse. Zimenezi zipangisa kuti Amalawi asithaso kumataya chikhulupiriro mwachipani chimenechi ngakhale ali ndi chikhulupiriro kale pakadali pano pa zomwe DPP ikuachitira Amalawi. MCP so imakhala ndi ma project private partnership. DPP ikuyenera kuti iphunzire kuyang'ana zosatira osati chipani. Private partnership ikagwira ntchito yabwino boma limathandiza kupeza infrastructure popanda kulipira ndalama zonse nthawi yomweyo. Koma DPP iyenera kukhala careful. Contracts zimenera kukhala ndi transparency, competitive, affordable, komanso beneficial kwa Malawi. Chifukwa cholinga sikungoti project iyambe, cholinga ndi kuti Malawi ipindule kwa zaka zambiri. MCP inayang'ana energy security. DPP iphunzire kuyang'ana zaka za 20 zikubwerazo. Kunena kuti DPP isangofunsa kuti kodi tili ndi magesi lero? Ayi, iyenera kufunsa kuti kodi Malawi izakhala ndi magesi okwanira mu 2030, nanga 2035, nanga 2040. Chifukwa chakuti population ikukwera, ma business akukula, industrialization ikufuna mphamvu zambiri. Choncho planning iyenera kukhala pasogolo pa demand. MCP inayang'ana kugwiritsa ntchito regional power. DPP iphunzire kugwiritsa ntchito Southern Africa power pool mwanzeru. Regional electricity trading ingathandize nthawi yomwe generation ya ziko ili yochepa. DPP iyenera kuonetsa kuti Malawi ili ndi njira zolimba zogulira kapena kusinthana mphamvu ndi maiko ena ngati pakufunika. Koma muzaona kuti zimene zizi zipani zambiri sizipanga zinthu ngati zimene zizi. Kwambiri contract amaisiya m'manja mwa Eskom. Zimenezi nkani zimapezeka kuti ali ndi ma downfall ambirimbiri amene Amalawi azakhala akudandaula nthawi zonse. Koma atati alumikiza ku Southern Africa power pool, mavuto ambiri okhudza kuzimazima kwa magesi ndikukhulupirira kuti azakhala kuti achepa. DPP iyenera kuonetsa kuti Malawi ili ndi njira zolimba zogulira kapena kusinthana mphamvu ndi maiko ena monga ndanena kale. Izi zingathandize kudalira ku maiko ena nthawi zonse. Zikutanthauza kukhala ndi backup option. Backup option ndi kuti ngati magesi azima ndekuti patha kupezekanso njira ina yoti magesi atha kumayaka throughout. Ncholinga choti anthu ma business awo asamavute. Chinthu china njakuti MCP inayesa kufufuza njira zasopano. DPP iphunzire kusaganiza kuti hydro ndi yokha imene ili yofunika. Malawi ili ndi mwayi 1 wa solar, 2 hydro, 3 battery storage, wind, malo enera regional interconnection. DPP iyenera kufufuza njira zonse zomwe zingakhale economically viable. MCP so ikutiphunzitsa chani?
MCP kutiphunzitsa kuti energy projects zimafunika policy yokha. DPP phunzire kupanga policy yosasintha. Chifukwa chakuti investor akabwera ku Malawi amafuna kuziwa kuti kodi malamulo asintha mawa. Ngati policy ikusintha nthawi zonse investor angachoke mwachangu. Choncho DPP iyenera kupanga energy policy yomwe ili clear komanso predictable. Investor akhale ndi confidence, boma likhale ndi control, Malawi akhale ndi phindu. MCP iyenera kuyesesa kukulisa generation